võiks ju minuga ära taltsutada. No palun! Kangesti tahaks kuulda. Mul ei ole aega. Ma pean endale sõprile teadmise otsima nii. Rumaluke. Kõik aina kiirustavad. Teadmatagi kuhu. Inimestel pole aega enam mitte midagi tundma õppida. Nad ostavad kõiki asju valmis kujul kaupmeeste käest. No ja kui meil poleks need kaupmehi, siis meil ju ka poleks sõpru. Et kui sa tahad endale tõelist sõpra, siis palun tantsu.